Kenapa? Kita kudu beramal soleh Sebab iman akan bertambah Dengan bertambahnya ketuaatan Iman akan bertambah Dengan keistiqomahan Di dalam ketuaatan Iman akan tambah kuat Dengan kita mengerahkan Daya kemampuan kita untuk mengamalkan ketaatan lahir maupun mengamalkan ketaatan batin begitu kata Imamul Haddad saudara perlu diketahui oleh kita kalau berbicara an ya'mala beramal dengan amal soleh mengikuti kehendak keimanan Baik amal lahir maupun amal batin saudara perlu diketahui Oleh kita amal soleh itu ada tiga kategori Yang bisa mendorong keyakinan kita menjadi bagus adanya السلام ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نستهديك لأرشد أمرنا وزدنا علما ينفعنا، قال الإمام الحداد رحمه الله تعالى ونفعنا به وببركة علومه وغفر له ولما ولمشايخنا ولما آمين الثالث أن يعمل على مقتضى ما آمن به كتمو على من برابع 14 باريس baling bawah Asalisu As adapun sebab yang ketiga An ya'mala yaitu bahwa Mengamalkan oleh seseorang Ala muqtadu ma manabihi, Atas kehendak apa-apa yang ia mengimani dengannya Zahiran baik lahiriahnya Wa batinan maupun batiniahnya Wa yastamirra fi dhalika Dan ia terus menerus pada yang demikian itu beramal Wa yabdhulal istito'ata Dan Dan ia mencurahkan akan kemampuan fi ma hunalika pada barang yang di sana pengamalan wa ila ifadatihi al yaqina al isharatu bi qawlihi ta'ala walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana dan kepada memberikan faedah sebab ketiga akan keyakinan yaitu ada isyarat dengan firman Allah taala walladzina jahadu fina dan orang-orang yang bermujahadah berjibaku pada jalan kami pada agama kami lanah diannahum niscaya memberikan hidayah oleh kami akan mereka memberikan petunjuk oleh kami akan mereka subulana akan jalan-jalan kami segini dulu kita bahas saudara sekalian yang mulia penting seorang salik yang menapaki jalan pengen wusul kepada Allah menanamkan keyakinan yang bagus kepada Allah mempercantik keyakinan kepada Allah pertemuan yang lalu dijelaskan ada banyak faktor Bagaimana keyakinan seorang hamba itu makin kuat Keyakinan itu makin bulat Keyakinan itu makin bagus adanya Ada tiga Pertemuan yang lalu kita sudah bedah Faktor pertama Faktor kedua Dan malam hari ini Kita akan menutup dengan membahas faktor yang ketiga yang membuat keyakinan kita kepada Allah makin mantap keyakinan kita kepada Allah makin bagus apa yang ketiga bila yang pertama kita disuruh bagaimana kita membaca ayat-ayat Quran membaca hadis-hadis nabi yang berbicara tentang keagungan, kebesaran dan kemuliaan Allah dengan segenap asma dan sifatnya kemudian kita disuruh merenungi alam raya untuk mengenal pencipta jagat raya maka malam hari ini adalah poin yang rada rendah tapi cukup juga untuk menuju sebuah keyakinan kepada Allah Apa itu faktor yang ketiga Yang membuat keyakinan itu tambah kuat Yang membuat keyakinan itu tambah bagus adalah kita kudu mujahadah kita kudu sungguh-sungguh beramal soleh kita kudu mengamalkan dari apa yang diatur pada syariat baik ketaatan aspek lahiriah maupun ketaatan aspek batiniah kita kudu beramal soleh bukan sekedar beramal soleh tapi kudu kita istiqomah terus menerus di dalam beramal soleh Bukan sekedar istiqomah Tapi kita disuruh Untuk mencurahkan Segenap daya dan kemampuan kita Mempertahankan amal soleh Jadi saudara Kata Nabi Besar Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Al-imanu yazidu wa yanqus Iman itu bisa naik, bisa turun, bisa tambah, bisa kurang, bisa bagus, bisa memburuk iman. Dan iman itu bisa tambah bagus bila kita beramal soleh dengan penuh kesungguhan dan penuh keistiqomahan. Begitu Imam Haddad bilang. Kita kudu beramal soleh, penuh dengan kesungguhan dan penuh dengan keistiqomahan. Keis, Begitu. Kenapa kita kudu beramal soleh? Sebab iman akan bertambah dengan bertambahnya ketuatan. Iman akan bertambah dengan keistiqomahan di dalam ketaatan iman akan tambah kuat dengan kita mengerahkan daya kemampuan kita untuk mengamalkan ketaatan lahir maupun mengamalkan ketaatan batin begitu kata Imamul Haddad Saudara perlu diketahui oleh kita Kalau berbicara an ya'mala Beramal Dengan amal soleh Mengikuti kehendak keimanan Baik amal lahir maupun amal batin Saudara perlu diketahui Oleh kita Amal soleh itu Ada tiga kategori yang bisa mendorong keyakinan kita menjadi bagus adanya amal soleh ada tiga kategori pertama amalun qalbiun yang kedua amalun qawliun yang ketiga amalun fi'liun amal soleh yang bisa menghantarkan kita menuju keyakinan yang bagus kepada Allah amal soleh yang bisa menguatkan keimanan kita makin tebal dan cakep kepada Allah ada tiga kategori amal soleh itu ada amal soleh kerjaan hati namanya batinan batin ini kerjaan hati amal soleh yang disebut amalul qalbi yang kedua amal soleh namanya disebut amal qawli amal soleh aspek ucapan diucapin pakai lidah pakai lidah itu juga bisa menguatkan keyakinan nama Allah ketiga amal soleh aspek amali yakni perbuatan perbuatan yang kita lakukan saudara bisa menghantarkan menuju keyakinan yang bagus dan mantap kepada Allah subhanahu wa ta'ala mana itu Amal soleh aspek batin yang pertama, ikhlas. Ikhlas macam-macam, yang pertama dari ikhlas macam-macam, ikhlas pada niat. Niatnya kudu tulus, dan ini nasihat yang kedua setelah kelar paparan keyakinan. Nanti yai kita Imamul Haddad ngomongin tentang niat. Beliau bakal bilang wa alaika bi ikhlasi niyatika wa tafaqqudiha wa tafakkuri fiha qabla al amal fa inna niyata imamul a'mal wal a'mal tabi'atun la husnu quban dan seterusnya nanti. Tahapan yang kedua, wasiat. Kita wasiat yang pertama aja panjang. Begitu. Kira-kira kita bini pengen buru-buru hatam enggak? Ha? Saya mau tanya dulu, pengen buru-buru hatam enggak? Saya baca ujungnya, walhamdulillah alamin. Hatam dah malam ini. Mau hatam, mau paham? Ha? Paham. Jadi kita enggak usah ngejar tamat ya. Ngejar ngerti aja ya. Yang pertama, adalah ibadah amal soleh kerjaannya hati ikhlas kita kudu ikhlas saya nggak paparin panjang ikhlas itu apa ntar di depan bakal banyak ini paparan menuju ke buah keyakinan ikhlas pertama pada niat itu nanti bakal dipaparin tentang niat ini nanti amayai kita setelah wasiat pertama mantapkan keyakinan anda kepada Allah amal soleh yang kudu kerja hati adalah tawakal kudu menyerahkan urusan kita sama Allah bagaimana anak kecil mantap mau lebaran kurang tiga hari kayak belum beli baju enggak stress Mau bayaran sekolah naik terus kayak enggak puyeng. Kenapa? Dia punya tawakal cakep, gue ada yang ngurusin. Bila kita yakin kita ada yang ngurusin Allah, maka bakal bagus keyakinan kita sama Allah. Akan tenang hidup kita, akan mantap dengan tawakal sama Allah, akan mantap. Saudara duit Orang kita sebut duit rezeki itu bukan duit doang, tapi salah satu unsurnya duit. Duit itu saudara berbanding lurus dengan dompet. Begitu tuh, duit nih, palak kita berbanding lurus dengan dompet. Kalau dompetnya itu ringan, palaknya berat berat bener nggak saya ngeri sama yang ngangguk-ngangguk nih kalau dompetnya ringan palanya berat begitu kalau dompetnya berat palanya ringan ngelangkah juga kemana-mana dia ya Allah bener nggak oh begitu tuh begitu jadi kita kudu memiliki ketawakalan yang bagus sama Allah mantepin aja tawakal apa lagi ibadah hati hmm, zuhud kita harus memiliki kezuhudan apa tu zuhud zuhud itu anti duit bukan tidak ada rumusannya zuhud anti duit anti jabatan bukan zuhud itu tidak meletakkan duit ama jabatan dalam hati itu namanya zuhud adamu ala qatid dunya adamu ala qatil qalbi bid dunya begitu tidak ada mengaitkan hati dengan dunia, artinya enggak ditaruhin dunia, hatinya. enggak. Jadi zuhud itu tidak meletakkan dunia dalam hati. Itu namanya zuhud. Tidak meletakkan duit dalam hati, tidak meletakkan jabatan dalam hati. Itu namanya zuhud. Bukan tidak punya duit. Bukan tidak punya jabatan, bukan. Zuhud itu bukan kita anti jabatan, bukan kita anti duit. tapi hati kita tidak ditaruhin duit begitu karena duit itu kayak sendal hati itu kayak masjid kita mau ngaji nih ke masjid nih bawa sendal nggak kira-kira bawa dibawa ke dalam masjid nggak kenapa kenapa nggak dibawa ke dalam masjid eh kotor Barang kotor di luar, masjid suci. Dunia begitu enggak boleh dimasukin di hati. Hati itu suci. Tempat rahmat Tuhan yang suci. Maka duit tidak boleh di dalam hati. Duit dalam dompet saja. Tidak boleh di dalam hati. Kalau di dalam hati susah ngeluarinnya. Di hati Orang bilang sedalam-dalamnya lautan masih bisa diukur, tapi dalamnya hati kagak. Saking dalamnya tuh susah begitu. Itu ribet. Maka zuhud itu bukan anti duit, tapi anti naro duit dalam hati. Begitu. Dan itu yang bikin jadi stres dalam hidup. Itu begitu. Kalau nggak punya duit, namanya miskin, saudara. Bukan zuhud, miskin. Kalau kata orang-orang sono kere, katanya kere. Apa tuh kere tuh ya? Saya pernah dengar tuh. Kayaknya miskinnya miskinnya lagi kali ya. Begitu dah kira-kira. Itu bukan zuhud. Jadi zuhud itu harta banyak tapi nggak ditaruh di hati. Nabi Sulaiman, alaihissalam gelarnya Sayyiduz Zahidin pimpinan orang-orang zuhud padahal kunci lemari duitnya kunci lemari yang lemari isinya duit mulu diangkut sama 100 kontainer kagak keangkut kira-kira berapa tuh duitnya Kagak itu? Tapi gelarnya rajanya orang zuhud Sebab dunianya enggak ditaruh di hati Dia raja, raja, pejabat Tapi jabatannya enggak ditaruh di hati gitu. Itu namanya zuhud. Zuhud namanya. Dan ini kalau kita lakukan maka kita bakal mantap imannya sama Allah. Izhad fid dunya yuhibbak Allah. Zuhudlah Anda, maka Tuhan cinta kepada Anda. Begitu. maka iman makin mantap. Begitu Saudara. Jadi harta itu kayak sapu tangan. Sapu tangan tuh dipakai mulu apa enggak ya? Hah? Enggak. Dipakainya kalau keluar ingus baru dipakai. Kalau enggak keluar ingus mah jadi dikantongin. Benar enggak? Jadi duit itu alat untuk mencapai tujuan. Bukan tujuan Bukan. Jangan dijadikan tujuan. Tujuannya adalah Allah. Begitu. Tujuannya. Kita dagang. Dagang adalah alat untuk mencapai tujuan. Cari ridha Allah. Apa aja. Begitu. Enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Saudara. Enggak apa-apa. Saudara. Begitu. Banyak amalia hati ini. Apalagi kona'ah. Kona'ah. Apa itu kona'ah? Menganggap banyak, meski pemberian itu dikit. Itu namanya kona. Ah. Merasa cukup dari apa yang Tuhan beri, itu juga bagus. Khususnya bagi orang yang kurang berpunya miliki kona'ah biar dia tidak ada uh, mengeluh. Begitu mengeluh, mengeluh jadi orang miskin sifatnya kona. Ah. Orang kaya kudu sifat zuhud jadi hartanya penghantar dia menuju kepada Allah begitu menuju kepada Allah itu begitu itu namanya zuhud ah. ini namanya disebut amalan hati ada ridho, ada khawuf harap-harap cemas ada rojak ada taubat ini namanya amalan-amalan hati ini, kalau dia dikerjakan, imannya tambah mantap, imannya tambah bagus. Kedua, ada namanya amal soleh, aspek ucapan, namanya amal kauli, namanya aspek ucapan. mana itu yang amal soleh yang disebut aspek ucapan sepertilah kita berzikir zikir wa dhkurullaha katsiran la'allakum tuflihun ya ayyuhalladzina amanu dhkurullaha dhikran katsira wahai orang beriman berzikirlah dengan zikir yang banyak ni pakai lidah Allah Allah la ilaha illallah apa ya baca Quran itu namanya amal soleh ucapan biar kata sehari seain imannya tambah bagus dengan kita orang baca Quran begitu imannya tambah bagus mana lagi membaca zikir harian pagi sore ratib wirdul latif itu dibaca saban hari kita baca ratib maka iman tambah bagus Sabanari, Jangan dua minggu sekali malam Sabtu Ya Allah makan dua minggu sekali Waduh keburu modar dia Dua minggu sekali baru makan Ruh Sabanari, Sabanari Itu namanya amal soleh qawli Amal soleh qawli Mana lagi baca solawat Aman Nabi Banyakin baca salawat apalagi sudah bulan maulid lebih banyak lagi bacanya sebagai bentuk gembira ria dengan kelahiran Nabi Yuna Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lebih banyak dibanding bulan-bulan biasa lebih banyak dibanding bulan-bulan biasa itu bisa menguatkan keyakinan kepada Allah subhanahu wa ta'ala makin mantap yakinnya ini makna an ya'mala ala muqtadu ma'amana bihi zahiran wa batinan wa yastamira fi dhalika wa yabdulal istitu'ata fi mahunarika itu begitu banyakin baca salawat aman Nabi muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mana lagi banyakin berdakwah, ngajak kebaikan, obrolannya yang baik-baik. Obrolannya yang baik-baik. Begitu, zikir yang banyak, yang lama. Jangan sampai dibalik. Ditanya sama bininya. Lagi di mana, Bang? Ratiban. Oh, lagi ratiban. Tapi sampai jam 12 belum pulang. sampai jam 12 berarti ratib tuh lama kagak dia dibohongin 15 menit ratib paling lama tengah jam ngobrolnya ini nih sampai jam 2 belum kelar yang diobrolin bener nggak begitu jadi akhirnya dikir sebentar diisi omongan yang sia-sia yang lama akhirnya ketutup nggak dapet lagi begitu tadinya udah mulai ada cahaya-cahaya dari zikir Akhirnya ketutup ngobrol aja begitu ya enggak enggak begitu akhirnya ngobrol begitu mana ditemenin kacang kacang garuda tambah lama aja lagi begitu kira-kira eh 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 sama apa sama kopi iya sama kopi dah itu kira-kira begitu dakwah ngomong yang baik-baik sebab Kulama zadal abdu dzikran lillah qawiy yaqinuhu manakala si hamba itu bertambah dzikirnya kepada Allah maka imannya tambah mantap kalau dzikirnya angin-anginan itu berarti imannya labil labil imannya yang model begini sering dicubit mulu sama Allah Ibarat dagang kasih rugi lagi biar apa biar malamnya bangun begitu sebab kalau nggak rugi malamnya ngorok mulu ini kudu dikasih begini mulu I, jangan labil isi koma jadi Allahnya enak ngasihnya sama kita isi koma yang mantap maka saya suka bilang sama orang yang bikin majlis dikir tuh solawat ke ratib ke apa aja majlis dikir tuh kalau jamaahnya makin dikit itu kita harus ngucapin pimpinannya Alhamdulillah kalau makin dikit Alhamdulillah berhasil berarti yang puyeng tinggal dikit begitu yang puyeng tinggal berapa tinggal dikit kalau banyak berarti yang puyeng banyak kita kudu ngucapin inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ini yang puyang banyak, yang puyang banyak. Begitu. Itu begitu. Emang begitu. Kalau lagi puyang nyari ketenangan, nyari ketenangan. Itu begitu, nyari ketenangan. Dan tenang tuh kalau zikir, apalagi la ilaha illallah. Kata dia bilang biar tenang. Gitu. Dia zikir. Tungguin temennya janjinya jam 9 belum datang juga jam 9 baru 3 sampai tengah 10 Udah, kalau jam 10 enggak ini mau mulai aja ya iya dibisikin yang mimpin tahlilnya 11 saja ya udah malam udah jam 11 ngantuk 11 saja udah malam gitu tapi udah selesai mah ngobrol sampai jam 1 tadi ngantuk katanya jadi emang ada yang kayak begitu tuh ada yang mana orangnya aduh ini nggak rapi ini nggak rapi tadi bilang ngantuk sebelah saja udah selesai aja ngobrol sampai jam katu belum kelar begitu sampai jam matu belum rapi rapi ini bagaimana ini namanya amal soleh kauli dikir begitu amal soleh kauli karena itu Allah Subhanahu wa taala menyatakan wadhkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Berzikirlah dengan banyak niscaya Anda sukses. Begitu. Anda sukses. Kalau zikirnya banyak, maka cara menguatkan keyakinan yang ketiga, amal soleh lewat jalur ucapan. Zikir. Saudara harus kita fahami Lidah kita ini enggak pernah diam. Jangan dikata lidah kita diam, enggak pernah. Lidah kita ini tidak pernah diam selama nyawa masih ada di badan kita. Ada dua kemungkinan. Bisa aja lisanun zakir, bisa aja lisanun lagin ada lidah digunakan untuk berzikir, baca Quran, baca solawat, baca tasbih, baca tali dan seterusnya. Ngomong yang baik-baik. Yang kedua, lidah yang sia-sia. Bila mana lidah kita tidak kita gunakan buat yang baik-baik, maka dengan sendirinya lidah ini akan berjalan sendiri. Ngomong yang kagak-kagak. Yang kagak-kagak, omongannya. Maka amal soleh melalui aspek lahiriah anggota tubuh namanya lidah gunakan buat yang baik-baik berzikir akan menguatkan keyakinan kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala tapi harus yastamirru harus istiqamah wa yabdulal istita'ah mengerahkan daya kemampuan kita di dalam kita beramal soleh secara uh, kauli ucapan. Yang ketiga, untuk menguatkan keyakinan dengan kita bersungguh-sungguh beramal soleh lewat jalur amal fi'li tindakan gerakan perbuatan ada action action yang mana tuh? Salat. Banyakin salat. Salat bukan saja lima waktu, ditambahlah qoblia, ditambahlah ba'dia. Nabi bilang as-salatu nurun. Salat itu membawa cahaya yang bakal menguatkan keyakinan kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila kita istiqamah di dalam salat ini, baiklah dia yang fardu maupunkah dia yang sunat istiqomah bakalan mantap keyakinan kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala ini namanya amal soleh fi'li solat gitu fi'li mana lagi dia yang fi'li yang ada tindakan kayak contoh lagi lah dia puasakah dia apalagi zakatkah dia apalagi itu haji kah dia, umroh kah dia, itu namanya disebut amal soleh fi'li. Dengan anggota anggota lahir kita mengerjakan ini, saudara. Namanya disebut amal soleh fi'li. Apa aja? Sedekah, ziarah ke orang-orang soleh, itu bakal naik semangat di dia dikirnya di dekat orang soleh di kubur wali semangat ini namanya amal soleh uh, fi'li disuruh sama Nabi Muhammad ziarah kepada orang-orang soleh disuruh sama Nabi Nabi contohi begitu untuk apa ini? untuk menguatkan keyakinan Pas ziarah ke orang soleh bakal muncul Gila ini wali gila Udah matinya Masih ngasih makan berapa nih yang dagang Di dekat makam ini hmm, Udah matinya pada Bisa ngasih makan Habislah disewa Untuk datang Begitu Udah mati masih bisa ngasih makan lah gue yang hidup Puyang Puyang Begitu Puyang Begitu kaya begitu. Itu kaya begitu. Namanya disebut amal soleh ee uh, fi'li. Fi'li. Dengan tindakan-tindakan nyata itu, fi'li. Bagaimana dengan fi'li ini? Unsurnya banyak. Banyak sekali. Solat di permulaan waktu begitu. Begitu dan macam-macam lah menjaga jenis solat yang wajib-wajib dulu baru kemudian yang sunnah-sunnah diperhatikan itu namanya amal soleh fi'li bila orang itu mondar mandir ke masjid kata Nabi saksikan dia dengan iman yang mantap itu namanya amal soleh fi'li Amal soleh fi'li Namanya Jadi Yang ketiga Supaya iman kita mantap Iman kita bagus Kita kudu beramal soleh Penuh keistiqomahan Dan penuh kesungguhan Sebab al-imanu yazidu bitta'at wa yanqusu bil maksiyah iman itu akan bertambah dengan ketaatan dan akan menurun dengan kemaksiatan maka mintalah kepada Allah dengan amal soleh lidah zikir doa Ibnu Mas'ud sahabat Nabi doa Minta kepada Allah subhanahu wa ta'ala Allahumma zidni Imanan Wa yaqinan Wa fiqhan Wiridan ibnu Mas'ud Tuhan Tambahkan kepadaku Keimanan Keyakinan yang mantap Dan pemahaman yang benar pada agama Minta Iman Ampe Nabi doa Allah mahabbib ilainal iman wazayyinhu fi qulubina wa karih ilainal kufra ha wal aansian waj'alna minar rasyidin tuhan cintakan iman di hati kami habib ilainal iman cintakan iman kepada kami kami ini biar cinta sama keimanan. Wa zayyinhu fi qulubina. Hiasilah iman itu menjadi penghias di hati kami. Wa kari al kufra wal fusuqa wal Berikan rasa benci pada kami. Kekufuran, kefasikan, kemaksiatan. Wajalna minar rasyidin. Ini minta namanya amal soleh qawli, qawli Kita minta keyakinan yang bagus sama Allah Keyakinan yang tidak terikat hasil Yang bila hasil berubah keyakinan kepada Allah jadi berubah adanya Tidak Maka ada tiga aspek utama Untuk membuat keyakinan tambah bagus baca Quran, baca hadis yang berkenaan keagungan, kebesaran, kudrat, irodatnya Allah, kemahatunggalan Allah dengan segalanya, kemahakuasaan Allah segalanya. Ini disuruh kaji, ini berat bagi kita yang pada bagian ini karena kita mentadabburi Quran ini berat. Yang kedua, kalau enggak mau baca ayat-ayat Al-Quran maka ayat-ayat kauniyah baca alam dan sudah dibeda dua yang ketiga amalin ada orang biasa solat rajin, ibadah rajin bagus keyakinannya ini namanya yang ketiga yang dia kerjakan yaitu an ya'mala bimuqtadoma amanabihi zahiran wa batinan wa yastamirra fi dalika wa yabdulal istita'ata fi ma hunalika singkatnya agar supaya keyakinan itu bagus kita kudu beramal soleh dengan penuh keistiqomahan dan penuh kesungguhan hati dari mana ini? Isyaratnya, dalilnya bahwa ini akan melahirkan keyakinan bagus di dalam surat Al-Ankabut pada ayat 69 Allah Subhanahu wa taala berfirman Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana Allah tidak nyatakan lanah diannahum sabilana tidak subulana mereka yang mujahadah beramal soleh penuh keistiqomahan penuh kesungguhan baik amal soleh kolbi bangsa hati maupun amal soleh kauli bangsa ucapan maupun amal soleh Fi'li bangsa tindakan... Gerakan... Perbuatan... Bila dia benar-benar mujahadah... Sungguh-sungguh... La nahdian nahum subulana... -sungguh, sungguh... Aku akan berikan petunjuk kepada mereka... Jalan-jalan kami... Menuju keyakinan yang bagus... Keyakinan yang mantap... Menuju usul kepada Allah subhanahu wa ta'ala mujahadah melahirkan kesampaian kepada Allah subhanahu wa ta'ala mujahadah melahirkan daripada kema'rifatan kepada Allah subhanahu wa ta'ala kita kudu sungguh-sungguh tidak -sungguh. bisa kalau enggak sungguh-sungguh orang bersantai-santai riak lama dia akan sampainya maka berpacu itu dan bersaing bukan dengan orang lain orang yang pengen sukses bersaingnya sama diri sendiri nggak mau mikirin orang berpacunya target dagang kita bulan ini laku sekian piece bulan depan harus sekian lagi cara kita begini begitu begini begitu, begitu terus nggak mau mikirin saingan kita habis berapa nggak perlu ngintip ngintip dia capek kanan kiri capek kita harus jalan kayak pelari maraton dia bersaingnya sama diri sendiri Berpacu dengan waktunya dia Begitu Enggak pernah lirik kanan Udah sampai mana kiri Udah sampai mana Enggak Apalagi ngiri sama yang duduk di tribun Itu orang kagak jalan-jalan Dia duduk juga Kagak nyampe-nyampe Kalau yang pengen nyampe terus berjalan Jangan saingan sama orang lain Capek Sainganmu sama diri sendiri Terus berpacu Sama diri sendiri Sekarang dapat ini Tahun besok dapat ini kita ngaji sekarang dapat A, besok dapat B terus saja. Kita berjuang di dalam diri sendiri dengan berjuang ini nih akan ketemu jalannya. Kalau kita nggak berjuang nyantai-nyantai aja, kita nggak bakalan sampai menuju keyakinan yang mantap kepada Allah Subhanahu wa taala. Keyakinan yang mantap harus ada mujahadah dan istiqomah. Nabi sebelum jadi rasul di gua hira lama-lama hampir 6 bulan udah jadi rasul masih juga di situ namanya istiqomah namanya mujahadah berjuang berkhulwat beribadah kita harus punya target-target Hari ini kita baca salawat sekian, besok berapa, besok berapa, begitu. Kurang jangan nambah iya, Hari ini baca Quran seain, besok paling enggak dua ain, tapi paling minim seain. Begitu. Begitulah kita dalam keseharian kita. Bila kita beramal soleh, man amila solihan min dakarin wa unsa. Wa huwa mu'min. Fala nuhiyannahu hayatan Dan ini menuju keyakinan yang bagus. Singkatnya, beramal soleh penuh istiqamah penuh kesungguhan akan menghantarkan menuju keyakinan yang bagus keyakinan yang mantap kepada Allah subhanahu wa ta'ala dan ini tingkat terendahan kalau kita disuruh nomor uh, naik lagi membaca alam belum tentu kita bisa untuk membacanya dan meneliti biar sampai sama Allah apatah lagi suruh menghayati kandungan-kandungan Quran tentang bagaimana Allah berat yang kita baca cuma Quran tentang burung hudhud -hud, baca doang burung hudhud -hud. tanpa dibaca hudhud -hud hilang sebentar Diukum sama Nabi Sulaiman lah kita hilang dari Allah bertahun-tahun enggak berasa kita dihukum sama Allah yang salah Tuhan mulu ini Tuhan bagaimana Tuhan mulu yang salah ini karena kita kurang pandai menghayati mentadaburi Al-Quran lalu saudara sekalian yang mulia sesudah kita mengenal pentingnya keyakinan yang bagus pentingnya keyakinan yang kuat dan tebal sama Allah kedua setelah kita memahami tentang faktor apa yang membuat keyakinan bagus yang ketiga saudara ini adalah kajian Imam Haddad apa hasil setelah orang memiliki keyakinan yang bagus dari berbagai aspek baik itu dari amal soleh maupun membaca alam raya maupun mentadaburi Al-Quran apa buahnya apa manfaatnya apa cahayanya cahaya keyakinan yang muncul dalam kehidupan seorang muslim yang indikator telah berhasil keyakinannya naik mana manfaatnya dari keyakinan yang bagus nih mana buahnya mana indikasinya keyakinan dia bagus apa parameter mengukurnya keyakinan dia bagus buahnya apa kalau nanam pohon bila keyakinan itu adalah bibit bagaimana biar dipupuk udah tinggi tentu bukan tinggi doang kudu berbuah mana buahnya mana buahnya kata Imam Haddad wa min samarotil yakini itu kayaknya bertemuan mendatang aja jangan sekarang lah gitu nanti kita ngomong buah keyakinan itu ada banyak hampir delapan Imamul Haddad akan sampaikan tentang buah-buah daripada orang yang yakin kepada Allah menurut saudara malam Jumat besok ini pengennya kiamat apa kagak? pengennya kan kiamat Jumat kata Nabi pengennya kiamat apa enggak? oh enggak baik jadi kalau begitu saya nantinya Jumat mendatangnya aja Begitu bacanya. Kalaulah Jumat besok ya masih habisin malam hari ini. Kalau enggak ya enggak ada segini aja Ngaji kita ada yang ditanya mungkin. Dari materi ini atau di luarnya sebelum doa dipersilakan. persilakan lah besar.